alofaiva ia te oe lau tusi, o le pelu po o le afioga lea a le Atua i lenei taeao. Sue lau tusi i le muamua Peteru, muamua Peteru mataupu e 4, ma lona fuaiupu e 7. Muamua Peteru, mataupu e 4, ma lona fuaiupu e 7, i le faitauina i le taeao. Afai ua maua, alaga mai. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Fai mai le Atua i lenei taeao. O lo o talanoa mai le Afioga Paia a le Atua i lenei taeao i le gataaga. Tolu ni vaega taua ua otoa mai le Afioga a le Atua ia oe le kerisiano i le taeao lenei. Mataala, tatalo, faautauta ma le gataaga. Praise the Lord. Mea muamua, gataaga. Ou te fia faasoa ia te oe le gataaga. O tumau lou faatuatua i le Atua pe a oo mai le gataaga. O tumau lou faatuatua. O matala lau vaai. O tumau lau faatuatua i le Atua. O tumau lau tatalo i le Atua. O fea o i ai lou faatuatua pe a oo mai le gataaga i le taeao lenei? O fea o i ai lou faatuatua i lenei taeao? O fea o i ai lou faatuatua? O fea o i ai lou mataala i lenei taeao? O fea o i ai lau tatalo i lenei taeao? Taeao lenei, ou te tau ia te oe le Afioga a le Atua, fai mai a oo mai le gataaga, a o tumau le tatou aiga i le faatuatua, a o tumau le tatou aiga i le mataala, mataala ma tatalo i le Afioga a le Atua. Fai mai, e leai se mea e pogisa ai le vaai a le Atua ia te oe i le taeao lenei, e tatala, e fofola le vaai a le Atua ia te oe. Praise God. Ae leai se mea e le fia vaai ai le Atua pe afai ae pupula o tatou mata i Lana Afioga i le taeao lenei. A i ai le faauuga i ou mata, e i ai foi le faauuga i lau faalogo i le taeao lenei. Praise God. Leaga o le, o le matala o ou mata, e i ai lau faalogo o le tatalo. O le tatalo e aumai e le Agaga, e faapena e i ai le aso lenei. Ua e tuua lou aiga, ae te sau e se i fofola, faamanatu, lau soso atu ia te oe le upu a le Atua, faamatala lau vaai i le taeao lenei, faalogologo le upu a le Atua, ua auina mai, ua lata mai le gataaga, ua lata mai ona puapuaga, ua leai se isi taimi, ua ta le taimi o le Atua i le taeao lenei. Le taimi o le faamaai o le pelu o le Atua, ma e savali, tatalo, tulivae i le Atua i le taeao lenei. Le taimi o le faapupula o mata i le taeao lenei. Ese le pupula o tatou mata i le Facebook, mea uma lenei lalolagi. Ae a tau o le upu a le Atua e tau atu tanu. E nefu lau vaai. E tau ia te oe toe fufulu lau vaai. Faamatala lau vaai i le upu a le Atua taeao lenei. Praise God. Faamatala lau vaai i le upu a le Atua. Leaga o le upu a le Atua e sau ai le ola, e sau ai le manumalo i le taeao lenei. Ola ma le manumalo i le taeao lenei. Ou te tau ia te oe le aiga pele o le Atua, tumau le faatuatua, aua e oo mai ai le tatalo ma le faamalosi i lou loto i le taeao lenei. Leai se mea e finagalo ai le Atua i le taeao lenei, pe a faalogo ia te oe ua e savali ma fai lana upu. Praise God. Alalaga le fanau a le Atua. Praise God. Tatou o le fanau e fiafia i le Atua e vivii, Osana. O lo o ata le tiapolo la i fafo. Ua tatou share lana upu i le taeao lenei. Ua tatou faalogologo i lana upu, ae se i fetalai le Atua i le taeao lenei. Ou te tau ia te oe e faamatala lau vaai. O le taimi e sepo ai lau vaai, o le taimi foi na e attack ai oe e le alii o le lalolagi. Praise God, e le pepelo lau tala. Aisea? Na e le o moe le alii o le lalolagi, o lo o taamilomilo, e sue lona tagata, e imi lenei taeao, e fasioti ma faomatia ma faatoilalo ia te oe le taeao lenei. Aisea? Na e le manao tatou te share le upu a le Atua. Praise the Lord. Ese le manaia o le upu a le Atua. Ou te faatusaina le upu a le Atua, o le vine e fua mai lona lala, a o ona goto i lou loto. Ese le manaia, e te oo atu i lou fale, e te le fia ai, e te le fia inu, tapena atu lea mea, fufulu atu lea mea. Aisea? Ua matala lau vaai i le upu a le Atua. Lelei lau faalogo, toatuli, ma lelei lau tatalo i le taeao lenei. A lelei lau tatalo, e lelei lau faalogo, a matala lau vaai, e lelei lau faalogo i le taeao lenei. Praise the Lord. Le taimi o le tatou finau i le galuega a le Atua, ma faia lana galuega i le taeao lenei. Tatou te le iloa le gataaga, ua oo mai le gataaga, oo mai faigata lenei taeao, a o tatou tumau le Atua i le faatuatua. Fea o i ai lou faatuatua pe a oo mai faigata? O fea o i ai lou faatuatua pe a oo mai puapuaga i le taeao lenei? A o tumau lau vaai i le upu a le Atua i le taeao lenei. Praise the Lord. Tumau le tatalo, tumau le agaponi, e oo mai ai manuia i lou aiga i le taeao lenei. Leai se mea sili ifo lou tootuli lava oe i lou fale. Tatalo atu i le Atua, faafetai atu i le ola, le malosi, le manuia ua ia te oe le taeao nei. Le tamaoaiga, faafetai i le Atua. Pe tasi pe lua lau faafetai, viia le Atua i le taeao lenei. Aua ne i mai ananafi e fai ai aso, aua ne i mai le fia o tausaga sa e tatalo ai e fai le aso lenei. Aua e tasi lava le aso fai oe le o lalolagi, feia o mea uma sa e tatalo mai le fia o tausaga. Praise the Lord. Le upu a le Atua e suamalie. A ona e sau e te vevela, vevela, ae sau e te malili, malili le taeao lenei. Le upu a le Atua e tuusao i o tatou loto i le taeao. Faafetai i lenei taeao i lana upu. O se faamalosi na mo oe. O le gataaga ua ta le taimi o le Atua. Le taimi o lou faatuatua, le taimi o le tatala o lau vaai, le taimi o le lelei o lau faalogo, o le taimi foi e tatalo lava oe i lou vaai. Taeao lenei o se upu faamalosi na mo oe i lenei taeao.